Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Amok ama kumikom ka, balasang ko. Pwede na na. Ngamjak kayat ti mapukawan iti oras para kada kayo. Loretta, balasang ko. Nana, naamwak kan ni Manuel tinapasama. Ha? Ay, Loretta, balasang ko. Awan anyaman na day chay. Saan kami mo't anaan-anokin ni Mindok? Iso nga awan tirumbang apagdanagam. Ha? Oh, apaya kasta ti panangkit kitam kanyak, Loretta, balasang ko. Kasla nga min sa bali ti dyaryo ita, Nana. Adda ka di ilimlimad yun? Ha? Anya kumangay ti ilimod ko, balasang ko. Apay nasaludsod mo ti kasta. Adda nga min sa bali ang madlaw ko kada kayo, Nana. Kasla adda ti saan nyo akayat nga ibaga kanyak wenno iti asino man. Loretta, balasang ko. Awan ti ilimlimod ko. Anya ko maaga po nga agilimod Ang sigurado kayo asaan na kayo adin ng ranjay lalaki ang nakita ni Manuel Arimwar iti pagtaangan nyo? Ha? Ay, hindi. Isaan? Kaya't ko asawan. Awan ti simrek dito'y balay mi, balasang ko. Mamati ka ko ma. Mga no nagbidot laang ni Manuel, iti nakita na. Sigurado ka kaya't man ti pumanang dito, Vanessa? Juan Andrew, agyamanak manan kan kay ti panangkuyog mo kanyak iti dayto ano ka. Kuray kaskasan mo, naksayan ti dagansan iti barukong ko. Awalan niya man na, Vanessa. Kasi kinakunakong ka. At darlang iti sitan. Saan kanto apulo sa kanawan? Agyamanak. Kasayatan siguro na dumagasta ijayan na Marcela. Ha? Sigurado ka akayat mo ti mo pa ni Jabalay na Marcela? Apay ko madyak kaya. Andrew, dana na Marcela kat dadakkel day di Mateo. Kanya ko na. Vanessa, awanan day di Mateo. No nagimunak mo hindi kang kuha na, gapo ka na. Apay ko mga iraman ko nagiti dadakkel na. Awan ti pakainaigan na Marcela iti anyaman anarit mo ibisigigyag ko ni Mateo. Kanay sa, adatan dito eh. Iswad mo magastakitin, tapno mailiw mo ito. Imposible nga agad daw ta, Loretta. Kinahamat ko pa yung arode dyan lalaki. Jakla na si puta no nagturungan na. Isa ang nakapaluspos. Manuel? Amok noon niya tinakita, Loretta. Nasipngot lang amin idikat. Isa ajak na ilasin no sino da dyan lalaki. No kasta nga rod, husto lakit di ti atap ko. Adda ilimlimad dana na Marcela. Kinapudno na. Kastamot lang ti atap ko. Iso na lang ta jacket ni padlaw katakwadang agat atapak. Manuel? Katamom, Loretta. Noon niya ti atapak. Anya? Amangan no ni Mateo da dyan nakitak. Anya? Anya ka ka di Manuel? Kasano kumamat ang mapasamak day ka? Imposible day ta nga ibagbagam. Sa anak ang mamati. Nujak agbiddo. At dapay laang dito'y lugar mi ni Loretta agayim mo, Vanessa. Ha? Kasta ka di, Nana Marcela? Uwan, balasang ko. Nabiit pa'y anak kapanaw itay si mangpot kayo kini Andrew. Kasta gayan. Nalabit nga day jayan da Manuel. Siguro balasan ko. Masansan ngamin amapan ijay tunggal umay dito'y lugar may. Agkabaddo nga lang dalaunay kin ni Manuel ka. Wan nga rod. Kat kumusta kayo ngay, Nana Marcela? Ay, mayat latamot balasan ko. Awan ti rumbang apagdanagam kanya.
Nana, Ay, gayam. Masansan samot tanti pa nagkuyog yukin ni Andrew, ah. Idinaudi nga imay ka, isumanan ti kaduam. wan nana. Tanasaan ani Andrew ti kakuyog ko. Ingatan nak ni Papa. Ha? Ne, apay ko mga ingatan na kati amam. At idog asalaysayan na Marcela. Iso ajak pay la maibaga kada kayo ita. Gobernador, adda kay titakam. Aramidem no anya ti rumbeng aramidem. Tapno mapaksyatan dagiti peste nga adday ti dayjay a lugar. Kinapudno na gobernador, maumuma ako na talaga. Agar aramid akpay nga rudan iti pamuspusan, tapno mapilitan la kumaapumanaw dagijay a mamirmiraot. Ngem natangken ti ulo da. Adda kano ti karbangan da ijay, gaputa dagada kano dagiti nagsaadan ti balayda. Adagan ka ti amin na bilag ang mga ramid iti kayat mo, gobernador. Laglagi pam nga iso a pinagparang tayo ako kuam dayjay a pagminasan. Tapno maaramid ti rumbang. Iso nga ita ko mga ipakitam kanyag, asi katituray dito'y lugar tayo. Sigurado ka kadi akayat mong ti agawid iti mansyon, Vanessa? Wan Andrew, maamakak ngamin. Amangan na niya manan ti inaramid ni Papa kaniyayak la rin. Among Vanessa, sabali talaga ti ugali ni Senyor. Kinapod nga. Uray na bayag kami nga agsosyo kadagiti negosyo. Naduktalak nga dupay lagayam dagiti aramid na adyak kami. Anya? Adupay ti aramid na kunam, Andrew? Ti kayat ko asawan, kas kumay ti aramidin na kan. Tiamok, ket gamang ti pangibilbilangan na kan. Tiamok idi, ket di nakakabala na pasakitan. Ang nagbidutak gayang, Vanessa. Andrew, Kasta ti kayat ko asawan. Isuan mo dadagiti makitkitak ita nga aramid na asigod adya ka mo. Talaga makmaklatak, Vanessa. Saan da kapakadanagan dito ayan ko ita, nanang? Natalgadak dito eh. Sigurado ka, anak ko. Amangan mat no napagpagkad itayan mo ngam dito'y balay. Nanang, sa anak pa'y amabalinyag subli dita. Amok nga gat atap itan ni Manuel. Gapo iti pan nakakita na kanyak iti day di Arabi. Kunak man no di na ka na ilasin, anak ko. Talaga asaan, nanang? Gapo ta siniguradok nga awan ti asino man ang makailasin kanyak. Ngam imposible asaan niya agatap ni Manuel. Amok jay gayem ko, nanang. Amok nga daitan ti sa baling agtartaray iti panunot na. Ano niya? Ngamanya ko mati pang panunutan kita ni Manuel. Jak pa'y masigurado, nanang. Ngam mamatiak na da. Aganos tayo pailaan, asaan niyag kitkita. Naskanyag tali na edak pailaan dito eh. Tapno masalwadan tayo ti kinapudno asibibiyag at gayam. apay akit kitaan na, Papa. Gaputa nagbaliw ka na namin pinsan, Vanessa. Kaslasanan na si ka ni Vanessa, nga anak ko. Asigod na natulnog ka na singpay. Papa, dakdakkel ti nagbaliwan nyo. Aniya. Da kayo ti namin pinsan ang nagbaliw. Saanan ada kayo day di amak asigod ama nagaya kan man nakaawat. Aniya. Sumardang kan, Vanessa. Apay aya nga amin nga ibagak, ket addala ta isungbat mo. Apay akasta ka, ha? Panagkunak katibagiyo ti rumbang apagdamagan nyo iti kasta, Papa. Saan ket di asyak? Gusto timbag ati anak ta, Marcela. Baybay ang tapay laang iti sa dino man ngayan na ita. Tapno agtalin na ti palimod tayo asi bibiyag gayam. Amom mindo. Diyak maawatan no apay anasken nga ilimod na nga isukot si bibiyang. Adda kayat na aduktalan.
Ket husto di ko na apaborken ko na. No agtalinaed iti panunot ti amin nga iso ket natayan. Mindo, Nalaklaka nga agtignay. ngam iti kasta kasasaan na. Nakarkaron nga agpagad ti biyag na. Marcela, Kakaiso na si bibiyag gayam ti anak ta. Apay kit din nga itulok ta nakarkaro amapukaw ka data. Saan ka day? mawatan ka Marcela. Ngem agtalag ta ka ni Mateo. Mamati ak nga muna no anya ti aramiden na. Kaslam mo kun no sa dino ti papananta, boss. Iso aday ti alugan aman manong aramaten ta ti inusar tayo ita. Sana kabisado dagiti lumugar daytoy alugan ko dotoy. Saan dalakit di nga atapen asyak gayam ti nakalugan ditoy. Sandak met makita. Gapo ta talaga met at tinted daytoy alugan. Anya ti aramiden tayo di pagminasan, boss. Talagang amumon no sa dino ti papananta. Nakadlawa kon, boss. Isungan mo. Nasayat nga rod. Mapantay di pagminasan. Takayat ko nga amuan no anya dagiti aramiden ni Senyor Ismael. Tunggal agturong ijay. Atuyan ti ka ng balasang ko. Mangan ka. Saan ka mabisin, yaya? Anya? Ngam ka sano ako nam asaan ka amabisin. Katawan pa'y apulos ti impapaunag mo. Mamati ka kumakanyak, yaya. Saan ka mabisin? Isubliyo ko manday ta ijay kumidor. Mapanak tulatan ijay no mabisinak. Alang arot balasang ko. Sika ti makambo. Boss. Jakla ni namnama akas to'y gayam dito'y pagminasan. Naglawa gayam dito'y. Inadalmian na imbag ti may papan iti daytoy a pagminasan donoy. Isong ruta nag-interes kami nga agopirit iti pagminasan ditoy. Tamumi ka ni Senyor Ismael adakkel a kwarta ti maliksab ditoy. Isumet lagayam ngawan anyaman na. Nga uray madadahal ti aglawlaw, boss. Awan ti serbi ti aglawlaw dodoy. Kwarta ti kapatga. Mamadak unay iti dayta, boss. Kat saan ka nagbidot a nagserbikan ka. Amok kami na mairano nakmet. Basta agbalinak anapudno kan ka. Talaga dodoy. Iso di try duren. Tapno mairanod ka iti aming apagkwarta. Ang kakagura ni Papa. Ngam inturtured ko latan ti imay. Tapno makasarita ka, Vanessa. Anya ti madamag, Loretta? Amom ka din nga adda na pasamak iti ayanda na Marcela. Ha? Ni, awan ti nasasauda kanyak ah. Mismo ani Manuel ti nakakita. Sigun ka ni Manuel. Iti panagpaliw na ijay. Adda lalaki ang naggapo iti balay da na Marcela. Anya? Asino ko maday di lalaki? Anya ti inaramid na ibalay da. Awan ti makaam mo, Vanessa. Kat sigon ka da na Marcela kan tatamindo. Imposible ka no nga da makasterk ijay. Idin total nakabalunat matiridaw da. Anya ti aramidam dita pagminasan, Andreo? Senyor, nasken ka di kailangan damagin nyo dayta. Adamat ka rubangak dito'y pagminasan. Gabot adda po unak dito'y. Kinapot mo. Dakdakkel nga amang tipu unak dito'y. Saan ka di? Pasensya ko yun, no? Makapasayang ti panagsaw, senyor. Ngam ibagbagak lang ti agpaiso. Ala, sana na dayta ti pagsaritaan ta. Ibagam nga ruden ti makagapo, no apay nga imawag ka. Lain paglaki din. Tanagbaligi ka nakastrek diti pagminasan. Nga awan tinakailasin kanya. Apag iso nga min unay ti pinaglimlim. Kasla akmat laging may sa aminiro ditay. Kapoy ti kaste alam kita. Mapanag iti tayo Japanda. Agpaliiwag ditay.
Ikagumaak adoktalan no sa dino dagiti lugar ang mabaling ko pagkamangan. No bilang tagpagkada. Tino sa dino dagiti lugar arumbang amasarar ko. Tapno masabotahit ti operasyon da pagminasan. Jakon sayangin ti guntaway anak asarrekat nitoy. Nasken niya adda ti maaramida kitan. Tapno maisardeng amamin pinsan ti operasyon da ito pagminasan. Mapana ki jay para. Anya dagi jay apo tao. Asino tinagpartaw? Delikado. Amangan no anya ti mapasamak. Agalib taka. Aglibas ako ni tamot lain. Tamangan kiti no anya ti mapasamak. Patsek nga addan tupay guntaway ang makasubliak nitoy. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya tinapagsaritaan nyo kini Andrew. Kabayatan ti panagkuykuyog yo, Vanessa. Ha? Agtagari ka, kasarsarita ka. Anya dagiti napagsaritaan nyo. Apa niya interesado ka, Papa? Di nakpagpungtuten. Amangan nuan niya pa iti maaramid ko kan ka. Ibagam kanya, nuan niya dagiti pagsarsaritaan nyo adwa. May papan ka dagiti negosyo yo, Papa. Anya? Oh, apay akas lamadanagan kamatan, Papa? Amkam ka di nga amangan no adadagiti imbaga kanyak ni Andrew? May papan. Awan serbi dagiti bagbagam. Di ta ka man lang. Pinanawan naklaktan ni Papa. Nadnadlaw nga adda ti kaamak na amaamwak. Maipapan iti palimad na. Biliba ka talaga kan ka, Dodoy. Talaga tinira madagos jagin lalayng alalaki di pagminasan. Imbagak matan kan ka, boss. Urean niya pa iti ibilin mo kanyan. Aramida. Awan ti jak tungpalen nga ibilin mo. Kasta ti kinapudnok nga agserbikan ka, boss. Good. Nasayad lang unay. Ken namin anumutin ang napanagknagak ti kinapudnog. Iso mamatiak kan ka, Dodoy. Boss. Awan nga tati tumaw da parikot iti panang paltog ko iti dayja tao. Di ka madanagan, tayo niyawag ko daytan ka ni gobernador. Isunti makam mo iti amin. Sige, gobernador. Agyaman akan ka. Bye. Oh, tagiti maag. Anya ti panggap da nga aramidan. Apay nga da pinatay da iti pagminasan. Sana mapalinday toy. Nasken na makasaritak ni Andrew. Nasken a maamwak no apay nga inaramid dati kasjay. Dayjayan ni Papa, balasang ko, nagdardaras aring mo. At tapag nga darim so aparikot na, yayak la rin. Ni, anya ngay kumatirim so aparikot na. Kan kasano ngay nga amom dayta. Ididamo nga min, yaya. Damdamagan na kanya, no anya dagiti pagsarsaritaan ni kani Andrew, no agkuy-kuyog kami. Imbaga ka may papan ka dagiti negosyo da. Nadlaw ko nagdanad ni Papa. Anya, Kalpasan na. Aday mawag kan kwa na. Dayjayan, nagdardarasan arinwal. kastagayan. Sayang, yaya. No amukla ko man no anya ti rimso aparikot ni Papa. Amangan no adda ko mati maamwak, maipapan iti kayat ko adoktaran. Ay namindo, agdin dinamita damanen ije pagminasan. Saan nakabarbaro kada tayo dayta Marcela? Kanayon mo ta makangig tayo iti kasta. Saan aya? Ay, ad-addan amadayag tidaga. Kat nakarkarun arumuka. Nakabut-butang nudumtang tumanang ti panawin ti panagbabagyo. Marcela,
Napadasan tayo no kasano kapag ti kasjay a sitwasyon. Iso nga amo tayo no anya ti posible ang mapasama. Nasibutan mo't gayam jay lugan anak ka po iji pagminasan. Wan Loreta. Atapag nga mga nun gobernador dayjay. Ha? Alam, saan nakas jay ti lugan ti gobernador? Loreta, nabaknang ti gobernador. Anya tamo tayo? Amangan mo't nukukwa na mo't lang dayjay alugan anapan iji pagminasan. Narigat agata platan Loreta. Nang runa nawan ti pamanatnet. Yung kasta talaga tagparpalit na kanya. Senyor Ismael, anya nga tatiyawag na kanya ka. Hello, senyor. Andrea, agsamat tayo tamat lang. At taakon ti restaurant. Iti anya ga po, senyor. Napatag. Bye. Pinutid ng tisaritaan mi. Panagkunak kat adda pa kayo naigan tinapasamak iti pagminasan. Iswa kayat ni Senyor Ismael nga agsarak kami. Mapanaklatan ni Jayan. Sana rin ba nga pagkadkadak tikid daw na. Ang mga no nakarkaro pa ay makapungtot ni Senyor Ismael. Nakasubli akong di tinagpaknyak. Naimbaglaki din. Tawan tinakasipot kanya kasimrek ken rimwar iti pagbinasan. Napintas agon daway jay nasarakak apagsirkan. Manmano ti magmagnay jay. Iso nga awan Apolos tinakadlaw kanya kasimrek jay. Ken oray iti rimwarak. Awan tinakadlaw kanya. Iso nga abmukton no sa dino ti pagna. Kagura da, gapulang iti panang bilin ko ken ni Dodoy nang patay iti dayjata o iti pagminasan. Senyor, Juan, gaputag dadata abidot dayjay nga inaramid yu iti taom ije pagminasan. senyor. Kasano no dumakal dayjay nga isyo? Anya lang ang ti mapasamak, no bilang tada mapasamak nga investigasyon. Apay, senyor. Adda ka di mapasamak nga investigasyon? Ha? Awan matsan ka di? Iso nga ron nga nyawag ko adagos ka ni gobernador. Tapno awanan ti rumso nga isyo. Iso nga niya ayati pagpupudutan nyo ita. Nervyoso kayo launay, senyor. Sana rumbang akasta ti galat. Adda kagayam dito lugar da na Marcela. Wan Vanessa? Kinapudno na. Itayak pa ilang nga adda dito eh. Kasta gayam. Ayan ni Manong Andrew. Saan ko akadwa? Saan kami ang nagkuyog? Naimbag man tan nakarwara ka no saan ani Manong ti kakuyog mo? Awan ni Papa ije mansyon. Kan may isa, awan mo ti dakas nga ramidag. Iso nga awan ti rumbang apagdanaga. Kasta gayam. Kat, nakasaritam ka din ni Nana Marcela? Saan pa'y, Loreta? Panggap ko ti mapaniji balayda, tapno makasaritak ida ka ni Tata Mindo. Saan pa'y ba't nagsubli ni Manuel? Manipod ijay talon, balasang ko. Sana bale, Nana Solidad. Urayak latan dito eh. Adakan ka na ita. Mabiit lang araw, ta mga ramidak iti meriendam. Tapno saan ka matagtakan nga aguray. Ay Nana, uray saanan. Nabsugak pa'y laan. Anya ka saadan. Ay, mabit lang ang balasang ko. Mga ramidak iti pagsangwan ta. Tagis istoryata. Bayat nga ururayon ta ni Manuel. Binaybay am arimwar, at di mo dinamag no sa dino ti papanan na? Dinamag ko, senyor. Gam ko na namot nga ming agsublikan o adagos. Anya? Oy, Claring. Panunutin man na naimbag, numayan natop dya insungbat kan ka ni Vanessa, iti sinaludsod mo. Senyor. Talaga nga iti uray ka anuman, awan Apolos di serbim, Claring. Saan ka pa kay ranudan Apolos? Makapasuron ka. Awan ti serbim.
Tunggal adak ditoy. Jak maliklikan alagi panday di Mateo. Ha? Vanessa, balasang ko. Jak namin pulos malipatan dagiti lagip mi idi si bibiyag pay. Da kami kada Manuel kan Loretta. Vanessa, balasang ko. Mabalin ka di. Saan ta kuman a pagsaritaan ti maipapankin ni Mateo. Nana, Masair nga mintirik na. Dumikar niliday iti barukong ko. No kasta mapagsasaritaan ti maipapan iti anak ko. Kumusta nga iti pa nagsarak yung kini Senyor Ismael, boss? Nalaos ti pungtot na gapo iti napasama kiti pagminasan, Dodoy. Boss, amang ano sakton ti pagpupudutan na, no makita na. Sabay nadnadlawa sa bali no agungat dayja as Senyor Ismael. Awan ti rumba nga pagdanagan, Dodoy. Di na ka mabalin asagida ni Senyor Ismael. Siyak ti makaamukan ka. Ket awan ti karbangan na apulos. Agyaman akno kasta, boss. Tinasayat, isaganam di kotse. Masikuranak nga dalang diti balay. Mapanta sa rungkaran dagiti kakaduam ijay hideout. Kas nagayang timbaga na ka, Vanessa? well Loretta. Katawan mo ti sa bali anadlaw ko iti Jarna. Sa bagay. Narigat magngagpayso no pagpanunutan tayo kit din iti saan anasaya at ni Nana Marcela. Talagamot nga min, Loretta. O anya, agawid ka din? Dumagasak pa ngamin iti ayang tinegosyo. Jak pa'y kayat ti agawid. Kayat ko ti mapanidji igid ti baybay. Pasensya kan ha. Saan ka makuyog ita? Kinunak magtan. Dumagasak pa iti ayang tinegosyo. Awan anyaman na, Loretta. Maawatan ka. Mapankalatan, takayat ko pa'y ti agaliwaksan. Makita mo, Clary? Aging gaita, saan pa yan nagsubli dito yung mansyon ni Vanessa? Senyor, saan kayo kumangagdanag? Mamati ak nga agawid matlaang ni Vanessa. Ang mga numadamdamalaan at danton dayjay. Kasano no sana sumangpet nga aging gaiton madamdama? Senyor Ismael. Dakkel ti atap ko, anapan manen dayjay iti lugar dagiti mamirmiraot. Senyor, saan kumamot akas na ti panagsasauyo? Ammo ka naggapu ka iti dayjay a lugar. Isong agpapada kayo amin. Agpapada kayo, abwisit iti biyag ko. Naimbag pa'y dagiti na pino adarat dito igid ti baybay. Kontentudan iti kanito ang makrusan iti dagiti kikinmangat adaran. Manipod iti tao. Bayat ti kadak dito igid ti baybay. Saan ko amanapdan alagip man dagiti napalabas. Dagiti napalabas anak nuan iti kay papanan iti biyak ko. Naman yan, taamok asaanan ang maisubli pa yung dagiti anak labas. Anya akit kuman, anagmayat no. Ha? Ada nang hikam iti abagak. Asi... Mateo? Kumusta ka, Vanessa? Mateo, si bibiyag ka. Kasano na pasamak na ito eh. Iti ka anuman. Saan to amatay ti anyaman arit ng parangan ka? Sipod pa idagad adal ta. Mateo, agyaman at kasan kagayam anatay. Impagarup ko lakit dino talaga nga awan ka na. Agyaman at si bibiyag ka. Vanessa, tandaan ang daytoy. Awan ti anyaman a banag ngagbalin a permanente dito'y lubong. Ti amin, kat adda ti paggibusan na. Kas kumakadag iti daluyon iti tao. Agibus na, babaen iti panangagagda iti napino a kadaratan. Ngam iti panaggibus na, maparngay ti sabali manin a daluyon. Ang mga gagmatlaeng itinapino ang kadaratan. Ta iti anyaman na banag, amarudyan.
Asaan ang may ringpas? Dumteng lat tatigong taway at tumpar, ti sabali ang mga ringpas. Tandaan ang kumakanayon dayta. Tandaan ang dayta, Vanessa. Tandaan ang dayta. Ha? Mateo, pangaasim. Di ka madayo. Mateo! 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 Nairidot ko kayam dito nagsanggira ka punti kayo dito asi tagtibay-bay. Ni Mateo. Iso tinagtagtagainap ko iti panakairidot ko. Kasla si bibiyag iti tagtagainap ko. Iso na lang ang tamok mat nga awanan ni Mateo. Saan kunto na makita pa iti kaanuman? Gapo iti napasamak kan kwa na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti kuna dagiti kakaduam iti pasara puta kadakwada. Ha? Nalaos ti ragsakda, boss. Amo matandag iti buyot ko. Basit labanag amay pay kadakwada, nalausan na ragsakda. Nasayat mo kasta dodoy. Jak kayat nga dama kunada. Amang ano pagarupan dakit din abay bayak ida. Saan to ang mapasamak dayta, boss? Ammo kung tilikaw ti bagis dagiti kakadwa. Isungag talaga kayo kanyak. Saan dan to a panunutan ti kasta kontra kada kayo? Kaya't ko lang nga maipay mati kasapulan da dodoy. Amangan ngamin numapukaw ti kinapudno da kanya. Numabaybayak ida. Adakan ka dayta, boss. Basta nalpas kon asinarita. Saan to ang mapasamak dayta pampanunutan? Gaputakas na kunakon. Kabisado kon tilikaw ti bagis da. Naimbata simmang patkan. Itay-pay lang nga urayan na ka ni Papam. Pasensya ka la kuman, yaya. Pakawanan na kuma. Ni, apay nga agkid daw kakanyak iti pamakawan balasang ko. Di mo man aklunan ita kanya, yaya. Amuklatan. Si kamanan tinagpapasa ni Papa. Gapo iti sikur na anang uray kanya. Imbagak matankan ka balasang ko. Awan anyaman na kanyak. Nga uray kanayon nga ungtanak ni Senyor. Nairwama kon. Ayan ni Papa. Panagkunag. Aday jay bibliotika. Sige, yaya. Mapanak ayan na. Ipakamok asin mang petang. Saan ako namasdaaw iti dayta baro. Nabaknang ni gobernador. Na-impluensya. Iso nga rod ang naikagumaan na anairog iti operasyon ti pagminasan. Saan aya? Iso asaanan ang nakaskas daaw. No kabarbaro alugan ti inaramat na anapan iti pagminasan. Nana Marcela? Tilaangan pampanunutak ita, baro. No kasano nga ilaban tayo ti karbangan tayo iti daytoy alugar. Nana Marcela? Oray pa ingatan iso ti pakatayak. Aramidok ti amin. Tapno malapdak ta sino man namang papanaw kada tayo dito. Nalpas kun ngayon kariday ta, iti day ti nagpukaw agayim kaw. Manuel. Kat saan ko adadaulan day ta ngayon karit, Nana Marcela? Saan to, Apolos? Napagumbabakan sa ita makisarsarita kanya, Vanessa. Apay, at nakadikid daw ang makatukad ti panagin papakumbabam. Awan kanya man nakidawakan ka, Papa. Napakumbabaak. Gaputa day ta ti rumbang kas anak asumang sango iti amana. Ha? Ngam sana kaya tasangon day ta nga ayunak aminan akayat mo mapasamak. Gaputa na makita ka sana may parbang. Siyak matlaang ti kaunaan amang kontrakan ka. Andiya. Talaga natangkan ti ulong. Di mo amo nuan niya ti sarsaritam.
Naturod ka. Gaputaan mo asikat sakit ni Andreo. Papa, Hanggang sige lang. Aramidam ti kayat mo. Tamo. Dumtang tumot lang ti kanito. Ama amiris ni Andreo. Abidot gayam. Ti panang pampanuy-nuy na kan ka. Manong Andrew, nakainom ka manan asim mangpet. Napasubok na, Loretta. Apa yan, nakaring ka pa lang. Andat oras na. Alas 11 iti rabi, Manong. Apa nga rin na nakaring ka pa lang. Rumbang kumaan, nakaturog yan. Jack man mo, Manong Andrew. Saan ko matasigod nga aramidan ti kastoy? Sigod nga wan anyaman na kanyak, nga uray anya pa'y ti aramidam. Wano, sa dino pa'y ti papapanam. Hanggang, nagbaliw itan ti amin. Anya di kaya't mo asawan, Loretta. Nagbaliw ti amin. Manipod kinid daw ti kasingadan agayam ko. Ano mabalin? Saan ka kano abaybayan? Hindi ka di, Vanessa, tinangkid daw kan ka. Ito. Awanan ti sa bali, Manong Andrew. Diya ka mo no apay akas lakala at anaadaan ka iti amor, iti gayam ko. Ibaga man kanyak, Manong. Anya tinaramid mo kan ni Vanessa. Taapay akas lakala at akailalaan na kamutan. Salamat, ading ko. Saan mo't nga imposible? Agin na si nagtirik nami. Sana ya? Sa bagay. Iso, sapay la kuma, tadi mo dadaulan ti gundaway nga ipapaaykan ka ni Vanessa. Sapay la kuma, Manong Andrew. Sa anak amay ka na pulos iti gundaway nga masidag dita balay may. At Dada Manuel nagsisinublat nga bambantay dita. Jakmat kit di mababalaw ida. Nang runa ni Manuel. Gaputan na siputan na ko ni tinaminsan. Saan da siguro ngagbantay ti kasta. No amo da si bibiyagak. Ngam tirigat na. Kaya't ko apagtali na idin iti panunod da. At talaga na tayo kon. So andas ka na siyak taganos. Amok akayat dalain na protektaran dagiti dadakkel ko. Nagronakin ni Manuel. Ta sigurado apang panunutan na ita. Nga da managdakdakas nagpangpanggap iti biyag dananang kentatang. Agurayak pa iti sa magmamanawakan ito. No sa anak at talaga amay kanitigon daway ama pandita balay. Pakaamwaklat tanda tatang. Tapno saan dangag dandanang. Kailiw ko ni Mateo, Mindo. Do alawasan asaan nga imay dito eh. Marcela, amumag mo niya tinapasamak saan ka day. Mamati ak nga gan anad ti anak ta. Sana basta makasubli dito'y dayjay. Nang runa kat kanayong ti panagbantay da Manuel iti asidag ti balay. Ay, no amo dala kumaan ni Mateo dayjay. Saan da ko mga ingatan ti panagbantay da iti asidag ti balay tayo. Ang amumag asaan amabalin day ta Marcela. Naingat day ta akid daw kadata ni Mateo. Amok day ta, Mindo. Nay, adda umaw-awag, Mindo. Ni Mateo, kasarita dati anak ta. Nasaya at mata nakisarita ka kanya, Andreo. Talaga kaya't ka makasarita. May papanitian niya, senyor. No may papan ka ni Vanessa. Namnamag analawag matantikid daw ko kada kayo. Asa na rumbang nga aramidan nyo akas labalod iji mansyon ti anak yo. Sana may papankan ko na ti pagsaritaan ta. No di ka ti may papan iti inaramid yo iti pagminasan. Senyor,
Natuso day jay apinaltugan ni Dodoy. Adag ditan. Ngam sana rumbang tinaramid yo. Kasano no nagbalin nga isyo day dyan na pasamag. Apay, senyor. Nagbalin ka di nga isyo. Saan man? Saan ka di? Ngamin, pinilin ko dagiti tao tayo jay pagminasan. Amu dati nararamid na. Iso nga awan na pulos ti rumso aparikot. Andreo, sapay lang kumata saanin na maulit day jay. Narigatan, ang mga nuad dantukid di rumso aparikot, no di tay annadan titignay tayo. Naiba ka kanyak ni Manong nga agsarak da ka ni Papang. Iso agyon ang dawayak matantiin may dito mansyon. Naimbag matay may kaloreta. Amo, adda ti napasama kanya. Bayat ti kadda ki igid ti baybay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Loreta, bayat ti panagpalabas ko iti kanito igid ti baybay. Naireder pa. Kat na itagtagainap ko ni Mateo. Anya? Day tatiyak paiso. Kasla nabnabiyag ni Mateo iti tagtagainap ko. Kasla saan apimusay bayat ti panagsarsarita mi iti tagtagainap. Nagado ti imbaga na kanya. Diyak matan malagip. Vanessa, panak ko na. Rumbang apalubusa mo dagiti lagipyo iti day di Mateo. Loreta, Amok nga awan apulos ti panagayat mo ka ni Manong Andrew. Ngam isinghasing ko kan ka. Palubusa mo dagiti lagipyo iti day di Mateo nga imimpanam iti barukong mo. Iti kasta, saan unay anasakit para kan ka ti amin? Dayta ti maibalakad ko kan ka, Vanessa. Salino ti papanantay ho, boss? Basta surutem latan tilugan ni Senyor Ismael. Adda ka no napatagabanag nga ipakita na kanya. Naimbag man tay manugot nga ikuyog nak, boss? Di na ko makayat. Ngam imbagak akayat ko tiyag sigurado. Imbagak kan kuha na nga agan anadang. Tay tinaminsan. Ket adan naggandat iti biyag ko. Kahit, anyang iti ko na, boss? Simmabali ti Jarna. Madlaw ang nagdanag. May salang ti kahit asawan day ta, boss. Talaga nga dati sa bali a plano na ken ka. Kasta matimadlaw ko doon, oy. No saan ngayon muna an ay patungpalta ti ambush myself. O nga rod, boss. Iso adak kalabintahi para ken katikas jay nga inaramid ta. Naku namon doon, oy. Ada pang teng-tenglak ita ka ni Senyor Ismael. Tatunggal da kamatag ti maipapan iti pan nakambush ko. Madlaw ko akila at abaliwan na ti sarita. Saan ka alapdan arumwar balasang ko? Ngam saan ka ngagpakarabii? Ang mga nuanyakit di ti aramidan kan ka ni Papam. saan, Yaya? Saan at nagbayag? Sarong karak lang ang na Marcela. Alang arod, agad anad ka, ha? Agyaman nak, Yaya. Di kag danag. Ika gumaak ti makaawid. Sakbay ang makasubli ni Papa diti mansyon. Tapno di na kamananungtan. Di nakpakadanagan. Kinunakmatan kan ka, nairwa makon. Uray ka na yun nga tanak ni Senyora. No si Katigapona. Awan ti anyaman na kanyak. Maalan, mapankan, tapno saan ka amatak. Anya jay kinun ang balasang ko. Naitagtagainap ko ni Mateo, Nana. Nagadot imbaga na kanya kiti tagtagainap ko. Iso na laang ta. Awa na napulos ti uray maysa, malagip ko. Anya? Day tatyag paiso. Ijay igid ti baybay nga asidad dito lugar yo. Ijay ti nakapasamakan ti tagtagainap ko. Ijay ngamin ti masansan a pagpaspasyaran mi idi. Vanessa. Kasla si bibiyag ni Mateo iti tagtagainap ko, Nana. Kasla saan anatay? Kasla dalata si bibiyag akapulpulapul tayo. Ay, Kinapudno na, Nana. Aging kaita. Saan ko pala ang anaklon tinapasamak ka ni Mateo? Kanayon asidirag ti bagik. Nang runa no malagip ko ti kanayon nga ibagayo kanya. Posibleng ada pa kainaigan ti amak iti pagminasan.
Dahil tati agpaiso, nan. Tibagik ti sidsidirek. Kat no mapanak nakakatalaga nga adda nga agpaiso ti pakay naigan ti amak. Ad-adda na pabasulot ti bagik. Vanessa balasang ko. Addanaskan ama-amuam. Ha? Anya day tana na? Anya ti ibagayo kanya, Nana Marcela. Kaskan ka, balasang ko. Kanayon mo't amay tagtagainap ko ni Mateo. Nana, Day tatyag paiso. Ngamawanan ti maaramidan ta, balasang ko. Saanan amay subli ti amin. Isu adagiti laengan lagip day di Mateo ti pagsamakdan ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Senyor, agkakabilag na ito nga ingam. Nagkapan na ito. Iti may isa ka dagiti mapagtalkan na kontak ko. Inyawag ko kankwana kasapulak ti igam. Iso nagipatulod a dagos. Kasla dasagsaga na marangat, senyor. Anya ka diti mapaspasama? Andrew, kasapulan ta dagiti igam kontra kadagiti mamirmiraot nga gindag. Ija si Dag ti pagminasan. Marik na kalumaban dagijay, iti kanito nga dapakagipitanda. Iswa kasayaatan na nakasagana ta, Andrew. Duday dati pagsayatan ti negosyo ta, senyor. Saan ko akontraan da ito yung naramid mo? Kasi tinakunakon. Suportaran kay ti anyaman nga ramidam a pagsayaatan ti negosyo. Tandaan am dayta, Senyor Ismail. Saan lagayam asyak ti nakapasamakan ti Kasjay, Loretta? Uray ni Nana Marcela. Kanayon na kanumatla ang ama itagtagainap ni Mateo. Agpada kayo ngamin kanina na Marcela, Vanessa. Nakatalimang iti puso yun ni Mateo. Iso akas na ti mapaspasama. Mapabasol na kami kadi. Saan magkit ni? Ngamin, kasta talaga ti tao nga ipatpatid tayo. Kanayon ang nakatalimang iti kaunggan ti puso tayo. Iso nga uray no awanan iti dan na tayo. Agtali na idmutlata ti amin alagip na iti isip kan barukong tayo. Agyaman nagtadda ka kasi nga dan agayam ko. Naawan ka. Jakla mo noon niya ti mapasama kanya, Loretta. Awanan ti umasping pay iti kinasingad ta, Vanessa. Kinapudno na. Mas ibilang ka pa yun akabsat ko ngam ni Manong Andrew. Agyaman nak. Katkas iti nagsaritaan ta. Pinamatik ni Manong akay lalaam. Iti kasta, nalaklaka ang maalam ti panagtalak na. Agyaman nakmanan. Katsapay la kuma. Tanapintas to ti ibunga daytoy nga aramidan ta. Naipagtanalapdam ti bagi, Marcela. Dandaling arudan na ibagakin ni Vanessa, Mindo. Naimbag ta nakapagpanunutak. Nasken nga ganad ta. Laglagi pa ang tikid daw ni Mateo. Ang mga numakalap pa di ti anyaman apanggap na nga aramidan, no adan tukit di sa bale ang makaamo iti kinapudno, nga isukit si bibiyag. Wan, tantanda anak akanayon dayta. Pasensyakan. Simkan nga min ti asik kin ni Vanessa. Gapo iti na ibaga na kanya, may papan iti anak ta. Isu aganda ni na ilaw anak anang ibagan kan ko na itagpaiso. Mala, santa na pagsaritaan pa iti may papan iti dayta. Basta ganad kan, inton sumarunaw. Tapno saan kakit di ama ilawan iti uray asingaw. Dumagasak pa ijayan da Manuel, sakbay nga agawit ta. Kakaisuna nga daakon dito eh. Nabayag mo tan ajak nakasarita ni Manuel. Sumurutak man.
Sigaman. Umayak mat, Loretta. Nabayag mo't kan ajak nakasarita da Manuel kan Nana Soledad. Iso asumurotak. No kasta nga rod, mapantan. Tapno makasubli ka matlang at agos ija mansyon. Amangan no makaunamanan asumangpat ijay ni Papa. Luita, saan pa'y larumbang agurnong tayo ti tao ta? Ang mga no makadlaw na gitagindag dito'y probinsya tayo. Mas dawak, senyor. Apenas ken nga galata iti tao ta. Iti anya gapo. Andreo, itinal daw nga glabas. At dadag iti daduma negosyante asumangsang bahay dito'y lugar tayo. At doon dagiti santang amamu negosyante amang rugrugi iti negosyo da dito'y lugar tayo. Ay, senyor. Isonas ka nga sigurado ta. Diyan na lang bodyguard mo. Diyan na ganiti Dodoy. Sa dino tinakasarakam kan kuan. Ada nang rekomenda kanya. Isungay di adda sana nasayata na pasama kanya. Kinuntak ko adagos. Madlaw na to red kan nasiglat. Iso na lang tawan ti panagtalek ko kan kuana. Panagkunak ka traidor dayjay. Anya? Saan ko adadadaalan kan ka tinhala bodyguard mo? Ngam sa balit agbarbarik na kanyak, Andrew. Isong agbalin ka kumaan alipta. Matlaw nga dati sana nasayata pagdaldalanan ni Vanessa. Nadlaw mo gayam, Manuel. Un Loretta, di na mabalin nga ilimod kanyak. Maglaw ka bayat ti pa nagsarita mitay. Ay, sayang laeng. Tadinan na uray ni Nana Soledad. Naskan nga na makasubli adagos ija mansyon. Sakbay asumangpat ijay ni senyor. Talaga sa balit ugali ni Senyor Ismail. Naimbaglakit din Tasa na timawid kuana ni Vanessa. Naku namon, Manuel. Wan gayam. Kumusta ti pa nagbantayo iti asidag ti balay da Nana Marcela no iti rabi? Awan matan ti sa balya nadlaw may, Loretta. Naulimag matan taglawlaw. Saan na nagsubli jay kunam anak kitam idi? Saan matan? Isungarod nga do ti mga ibagbaga. Nga amangan no talaga nagbidutak lang iti nakitak iday. Anong imposible, Loretta? Talaga nakitak nga dalalaki na nagkapoy di balay da Nana Marcela iti day di Arabe. Imposible nga agbidutak. Nabayagan tayo din na udi aguntawa nagkuyog ta doa, Andrea. Husto kayo, senyor. No, Jack Marero. Nauli nakapagkuyog ken nakapagsarita tayo itinalapat. Ket sakbay nagluwas kayo anapan ni syudad. Andrea. Aging gaita. Saan nyo pa ilangin lawlawag kanya? No anya talaga ti narami nyo iya syudad. Saan ka di pa nga umdas kan katimbaga? Nga da napatag nga inasikaso kay Jai? Nga damat lang pakainaigan na kadagiti negosyo ta. Senyor, da kayo lang tinangisuro kanyak nga agbalin at puso. Ano ti kaya't mo asawan? Ebidensya ti kasapulak, senyor. Ebidensya talaga nga da pakainaigan kadagiti negosyo tayo ti inasikaso yo ijay syudad. Nakita mo ti ebidensya. Isu dagiti igam nga impakitakan ka. Anya? Dahil tati agpaiso. Kat no dumteng ton tinaduma pa'y nga ebidensya. Ipakitak matlang kan ka, Andreo. Kinapudno na, Nana Marcela. Naibagamot kanyak ni Vanessa ti maipapan iti dayta. Nasyanak ka ni Vanessa? Kasta ak matlaeng Loretta. Naimbaglaeng an kanaksayan matlaeng tidagan sen na idimbagakan kuana. Akas jayak matlaeng. Kanayon ama itagtagainag ko ni Mateo nga anak mi. Amom nana? Marignak analo kay itan ti barukong nyo. Ay, yati kayat mo asawan balasang ko. Madlaw ko, akasla naawat yon tinapasamak iti day di Mateo. Ne,
Saan pa, Loretta? Kinapudno na. Aging gaita. Diyak pa'y na aklon tinapasama. Balasang ko. Agmay may sang anak mi day di Mateo. Ngam ita. Awanan iti din nami. Gapoy ti kasjay anapasama kan ko na. Iso asaan apun ti ko na anadlaw mo kanya. Balasang ko. Aging gaita, awan pa'y laang ni Papama. Nalabit nga agkadwada pa'y laang ka ni Andrew. Nasaya at matno kasta, yaya. Tapno saan manan asika ti kaasi. Kumusta ti ipapan mo ijaayan da, Marcela? Nasaya at mat, yaya. Nakasaritak mat ni Manuel. Kinapudno na. Nagkidawak iti pasensya. Gapo iti panangikat kankwanan ni Papa dito'y mansyon. Jakman amo ka ni Papama. Kalahat day di a desisyon na. Nakigtutak mat idi na amwak. Nga inikat na ni Manuel nga agtrabaho dito'y mansyon. Nalabit na pagkarupon na akabusor mat ni Manuel, yaya Claring. Anya ti kayat mo asawan? Iti pa naglabas ti Aldaw. Madlaw ko ako markaro ti Jack magustuhan adyar ni Papa. Jack mapukpukawan iti namnama. Kanayon nga ikararag ko asapay lakuma. Tadumtang ti kanito asumaya at matlaang ti sitwasyon. Kat makaamiris ni Papa iti anyaman a mapaspasamak kankwa na ita. Pastagan kayo akanayon, nanan. Narigatan. Ang mga numailawaan kayo. Di kagdanag anak ko. Tandaanak akanayon dayta. Pasensya ka lang kuman. Naasyanak namin itinakitak adyar ni Vanessa. Nariknak ti kinapudno dagitimbang pagana. Bayat ti panagsarsarita mi. Iso adandani na ilaw anak ko. Ala, saan tayo napagsaritaan dayta, nanang? Basta ganad kayo kumakanayon. Sige, Mateo. Di na kang pagdanagan, anak ko. Numay ka na kitigundaway. Sarongkaran kayo dita balay. Ngam sa pela ko mata maawatan nyo. No apay adyak pela makaasidag ita dita balay. Wan, anak. Maawata. Kastapay nga rod, nanang. Awagan kayong tumanan. Laglagi po nyo. Orayan nyo asyak tumawag. Saan tak nga awagan? Tamangan no isuntuki diti pakaisagmakak. Wan, anak ko. Maawata. Kastapay nga rod, nanang. Bye. Ay, jakmat kiti mababalaw ni nanang. No dandan ni nailawaan ang nagpudno kini Vanessa. Ngam na sayat mat. Tanalapdan na ti pagina. Saan nga minarumbang ang maamuan ti asino man si bibiyagak. Malaksid ka dagiti dadakkel ko. Ang mga numakalapad kiti dayta ka dagiti panggap kong aramidan. Nakita naon pagtilugan ni Senyor di Tagarahio. Iso adin magasakon, Vanessa. Saan pa yan nagawid ni Papa manipod pimanaw? Kasta ka di? No nagkuyog da ka ni Manong Andro. Sigurado nga rod nga awan pa'y matikabsap ko ijabalay. Sa dino nga ta tinapananda? Anya ti as-asikasunda? Dayta-itan ti saan tayo nga mo, Vanessa. Jakmat kaya tabiglaan a pagdamagan ni Manong mo. Ang mga numakadlaw tuket din apakpakita akla ang itinasayaan. Di kagdanag. Siyak ti makaam mo, iti dayta. O sige, ngam ulitak. Aganad ka kuma. Taamangan no anyakit diti mapasama. Napan ijay talon ni Mindo, Barok. Api ka de. At dala ko matiyuman ko kunkwana, Nana Marcela. May papan ka di iti pang panggapan nyo alalaki dito lugar tayo. Saan lang nga ti may papan iti dayta, Nana? At dapay daduma kayat ko ngayuman ka ni Tata Mindaw. No kayat mo, Barok, urayo mo. Uno saan, surutom laangan ijay talon. Kasayatan siguro. No suruto ko ni talon, Nana Marcela. Tapno maamwa kadagaws. Noon niya ti kapanunutan na. May papaniti iyuman ko kunkwana. Sapay ko matanawatam ti amin ngayong bagakan ka, Andreo. Nawatak, senyor. Nasaya at launay. Itatad dan maaramat nga igam. Kaya't ko tagtignay itinalimad.
May papanitian niya, senyor. Iti panagala kadagiti agbalin at tao tayo, nga agaramat to kadagiti igam. Kunak mananaskan nga ganad tayo. Wen, ngem kagiddan ti panagannad, tinalimad latta a panagtignay. Naska na nakarkaro pa ang mapapigsa ti operasyon ti pagminasan. Kasla interesado ak iti dayta na sa uyo kanya, senyor. Mabalin ka di nga ilawlawag yu pa iti detalye dayta na sa uyo? Nasigurado tan nga do ti maminas iti dayjay a lugar. Isungarot ngayong kagumaan ta ngay naramid ti amin, tapno ag-operatan ti pagminasan, sanaya. Wen, senyor. Ibagakan ka, Andreo. Umadupay ti maminas iti dayjay a lugar, no mapapanawan a mamimpinsan, dagiti mamirmiraot nga agnanaad ijay. Sikan amis mo tinagko na, senyor. Saan tayo basta mapapanaw dagiti agindag ijay? Isungarod nga dandag iti armas a maaramat, sanaya. Senyor Ismael. Tilangan naskan nga si kaswenta ita, ket ti panagkalap kadagiti agbalin a nalimad at tao tayo, nga isunto ti mabilin no bilang kasapulan. Sige, senyor. Panuan nyo na imbag no niya ti kasayaatan na maaramin. Kalpasan na. Pakamuandak to itinuan niya man nga agbalin a desisyon nyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasi ti sigon. Awan tinakatlaw ang nakastreak at iti pagminasan. Talaga napintas di dalan ang saraka. Mamati at anay gagaraan na aramid day jadalan. Para itian niya manapagad a posible magpasamak dito pagminasan. Ngam amok adagiti laeng addasaad na iti pagminasan ti magamboy ti day jadalan. Iti kasta. Adda nakasaka na arum waranda. No bilang adda ti mapasamak a pagad dito yan. Pinasaya. Ituloy ko tagsawar diti pagminasan. Sa naman sa nakapanglimlimo kas may samot laeng kadagiti nilimo amok ka saan ta ka basta man yung nabekas tayo kasapulak na pati panagalan narikatan sigurado ka pagkala no mabisto na Napatagsakit di tinasikaso da Andrew kan papa, Yaya Claring. Pagkunaama, Vanessa. Aging gangamin ita, kat di pala nagsubli ni papa diti mansyon. Sigod mo tano adda papanan na. Apagbiit lang, kat agsublin adagos diti mansyon. Balasang ko. Baybay amlatan no anyaman ti araramidan ti amam. Tinapatag, kat saan ang makaungat kan ka. Daytay saan kayo nga agsinungbat. Ngamin, siya ti ad-adda nga apektado no makikita nga agsubsubang kayo. Pasensya ka ni Yaya. Amamot nga dadagiti banag asaan ko nga ayunan ka ni papa. Nga iso ti makagapo, no apay amasansan nga agsubang kani. Maawatan ka, balasang ko. Ngamkas iti kanayon nga ibagakan ka. Amam dayjay. Isong aging gat mabalin. Liklikam kumati kanayon amakisubang ka ni senyora. Taaging gat mabalin, jak kayat adumakkel ti anyaman, asaan nyo apagkin na awanan. No kasta, boss. Saan mo ngayon baga kini Senyor Ismael? Nga dapay sa bali ang buyot mo, malaksid ka niya? Saan, Dodoy? Narigatan. Amangan nagpanunot pa'y iti sana nasayaan. Kirmes, ha? Nasken nga ilimad ko ti maipapan kadagiti kakadwam. Tada kayon to ti agbalin as secret weapon ko. No bilang tada sa bali amadlaw ko nga aramid ni Senyor Ismael. When no uray asino man nga agbalin akabusor kunto. Mawatak nun niya tikat mga asawan, boss. Nasaya, Dodoy.
Kaya tangay legal kan iti amin na makaamam mo kanya. Mas kinanataan ang kakanayon, ha? Tanangam titiktig na mo. Laglagi pa nga nyaman nga aramidem bueno pa kay Ramanam. Kat sigurado nga agbalat kanya. Sana bali na mapasubo ka kadwana. Kat siyak ti makagapo. Tanala ka lang nga erasonan ka. Di kagdanag, boss. Awan to ti mapasama ka dagiti pagdandanagam. Tano bilang addaman maaramid ko. Sigurado nga mo. Ken si ka mismo tinangbilin kanya. Good. Magustuak dayta asungbat mo, Dodoy. Dayta ti kayat ko ka. Subli ka mat Loreta. Kunaknog layon kanton nga gawid. Mabalin ka diti umyan dito, Manuel? Ha? Ni, apay Loreta. Itanyaga po. Kayat ko ti makipagbantay ija asideg ti balay danana Marcela inton rabi. Anya? Ay, sana mabalin Loreta. Napaggad. Ang mga nadati mapasama ka saan tayo anam namaan. Narigatan. Pang naasim ko ma, Manuel. Di na ko malabdan. Loreta, siyak kumatidenggan. Kan may isa, da kami ti sigurado ang madaksan ka ni Andrew no bilang tadadaka sa mapasamak ka. Apay nga minapagpanunutom ti kabsat ko. Kaputa jak kaya madadaal kami kan kuana. Amo ka napatag kay ti kabsat mo Loreta. Kat iti kanito nga dadakas ang mapasamak ka. Masigurado ka nakasagana mo't nga agaramid iti may kaniwas ni Andrew. Kasta ti panangipatag na ka, kas kabsat na. Kuna marimuar ka, sa dino tinapanam. Ija igit ti baybay, papa. Nagpalpalabas sa kiti oras. Asidag lang day jay ti lugar da Marcela. Imposible asaan ka di maga si Jay Balayda. Saan ko nga ilibak day ta, papa? Anya ka maten. Namin ano nga imbagakan ka, ano mabalin. Jakon kaya tamapan kapay iti day jay a lugar. Baybay anak lata ko man, papa. Day talaangan ti pangliwliwak iti bagik. Kan may isa? Apay namin alapdan na kamapan ijay. Namin ano matengim bagakan ka. Delikado iti dayja lugar. Di ka kadipay la agamak, kalpasan tinapasamak iti anak ni Marcela. Papa, madama tinapig sa abagyo idi napasamak ti kasjay ka ni Mateo. Awan mo ti dawal ti panawan ita? Tapno agdanag ka nga amangan no mapasamak ti kas iti napasamak idi? Basta napaggad iti dayja lugar. Apay kadi-adi mo maawatan day tangay pagbagak. Maawatak day ta, papa. Sika, tijak maawatan. No, apay akanayon nga ibagam anapaggad ijay. Idin to taawan mo ti may padpadamag asumangbay adawol ti panawan. Ay, magtalinapdam ti panggap na paraw. At tanak ngaminan ti posible mapasamak tatamin daw. Sigurado ang makapungtot ni Andrew no bilang tadati sana nasayat ang mapasamak ka ni Loreta. Ay, naku na, maun. Kan may isa, talaga mo't anapagkad ti kayat ni Loreta mapasamak. Amangan mo iti kadana dito eh. Kat mayroon namat nga dati mapasamak ka saan anasayaat. Ay, day tangarod kahit. Iso nga inlawlawag ko na imbagkin ko na ti risgo ti kayat na mapasamak. Kat na imbaglangan, tanaawatan na ti kayat ko nga ibaga. Yaya, panagkunang. Apay akas lakagura ni Papa Danana Marcela. Awan ti amok arason balasang ko. Kan may sa, sigud mo't asaan akagura ni Senyor da Marcela, saan ka di? Kat numapmapan pa'y ijibalay da itay kalabas. Day tarod kat. Ngam ita, sa balin ti jar ni Papa, iso amas daawak. Panagkunak. Kasayatan siguro, no saan mo laangan nga ikan iti sabali aka ipapanan, ti aramidan ni Papam. Saan anala ka day ta, Yaya? Amumot no apay, saan ka di? Sa bagay, maawatan ka, balasang ko. Agyaman no kasta, Yaya. Talaga lang amin ajak maliklikan ti agatap iti na idumduma adjar ti ama.
Anya ti aramiden nyo ijay, Andreo. Senyor, saan ka agdanag ta sumarong karak lang ijay? Karabangag matag pa siya ijay, saan ka di? Wen, ngam kunak man no di mo kaya ta maamuan ti kaduan, akasosyo ka metlang iti pagminasan. Dagiti agindag ijay ayan na Marcela ti an nadak amakamu akarama nak ijay pagminasan, senyor. Ngam no ijay mismo pagminasan. Rundong lang ba't amamuan damay sa kadagiti amo da? Saan ka di, senyor? Oh, ano na paulimat ka, senyor? Bitot ka di timbaga? Ne, saan Andreo? Husto timbagam. Husto launay. Ngam pangaasim ta saan kayo manen nga agaramid iti dinadarasudo sa banag ije pagminasan. Nagbaligi at iti inaramid ko diti pagminasan. Mamati at akadagiti sumarunungan ta. At dati saan anasaya at amapasamak nito'y. Gapo iti naramid ko iti maysa kadagiti pangikabkabilang da kadagiti delikado a banag nga aramatin da nito'y. Pinasayat. Ikaguma akong tirumar nito'y. Sa nabale, taaddan na aramid. Ket amok nga danto parekot a parnuayan dayjay kadagiti trabahador ditoy. Nangruna kadagiti ang tagi ko iti dayjay pagminasan. Agpasimpli ako niya agturong iti nagdalarak. Naskin ang makarwara ko ditoy. Among boss, bili ba ka talaga dito pagminasan na rinogyan nyo? Apay, Dodoy. Una, gapo ta malaksid a makastrak tinugan. At dapay dagiti heavy equipments dito yun. Anya nga iti serbiti dakil apuunan mi. No saan mi ama aramid ti amin na kayat mi, Dodoy? Sabagay, pudno day ta, boss. Iswadi kan mas daw. Kanayon mo't nga ibagakin ka. No adda kwartam. Sigurado nga ado ti maaramida. Tandaan ang akanayon day ta, Dodoy. Sumit natin. Ngam rumar kayo pailaan, papa? Kasapulan, imawag ti may sa kadagiti talkagataw iti may sa kadagiti negosyo may kini Andreo. At arimso apariko ti Jay, kat kasapulan da kay Jay. Sikat ti makaam mo, papa. Narigat mat ngagpaiso no saan ka mapan. Amang ano dumakkel ti parikot. Naku namon, iha. Aganad ka, papa. Digagdanag. Awin gayam, ayan ni Claring. Aday di komedor. Kaya't yu tayo ba? Saanen, nas ka na mapanakon, tapno maurno sa dagos no anyaman ti parikot. Sige, patuloy akon. Kaduan gayam kadagiti agpapay dito pagminasan. Ket nila ang Senyor Ismael ti amuda nga amuda, boss. Ba nagasaan arumbang, Dodoy? Una, nang runa kat masigurado kadakdakkel metla nga amang ti kwartam ditoy. Ngam ni Senyor. Naku namon, Dodoy. Iso arumbang lang met amasansan nga umayak ditoy. Tapno maamuan dagiti agpapay ditoy no asino ha. Talaga mat, boss. Amom, Dodoy. Kasla kayat ko ti agay ayam. Saan ka mawatan, boss? Anya ti kayat mo asawan? Kasla nagganas nga minti agtali na dito'y pagminasan. Iso dito'y tapay lang, Dodoy. Agpalabastan itirabi dito. Rabiin mindo. Wen nga Rod Marcela, masigurado nga agtigtig na imanan ni Mateo. Sa paila kumata ka na yun at arabayan ti Diyos ti anak. Mamati sana baybay anti Diyos ni Mateo. Dasaya at matno kasta. Tapno mayadayo iti paggan ni Mateo. Ay, huwag nga Rod. Nay, adatata ulang ti asaw. Mabit lang ta kita agno asinaw. At dalakit di umay dito'y balay. Nas ka na makapagsaganak matan. Tapno rumarak.
kas iti sigot. Agdaki wasak. Tabareng no adda ti maramidak. Ket maduktalak no anya at talaga ti mapaspasamak. Kasayaatan mo't laan tagtig na itirabi. Tanawaya ak ama kapagdakiwas. Ken sigurado aman mano ti makadlaw kanyak no itirabi. No maikanak iti guntaway. Posible ama doktarak dagiti kayat ko amamuan. Ket makaiwayat kaminton iti addang. Kontra kadagiti agtagi ko iti pagminasan. Dakkel ti pamatik. Ano maarami din ti rambang. Sigurado nga agsublimat ng tilinak ken kapya di lugar me. Kang ronaan ti kinangayad taglawlaw. Anadadael gapo iti panaglok. Adalaki di tao iti rawar di paglimlim magagagalapaw. Saan arumbang amadlaw dangag da tao dito eh. Narikatan. Amangan no dagiti armado iti pagminasan dagitang. Jak agkirkirin. Sa nabale. Tanasip ngat-ngat diti kalapaw. Ngam agri damag. Tamangan no kelati di asumrek da diti kalapaw. No asin naman dagitang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nauli makiti aglawlaw ti pagminasan, boss. Nang runa kat kaduan dagiti trabahador ditoy, ti agin inanan kadagiti baraks da. Dahito iti pagsayatan tinaaramid apan naka-opisina dito pagminasan. Mabalinti umyan. Ngam among boss, nadlaw ko anak kapoy dagiti agbambantay dito pagminasan. Anya tiket mo asawan? Madlawasan anay ruham nga agbantay dagiti armado ngadda ditoy. Amang ano dumtang ti gundaway, ngadda ti makasalisi ditoy. No ita dodoy. Jak pay lakayat apakibyangan ti maipapan iti dayta. Amangan no adda kit di masaw ni Senyor Ismael. Kaya't mga sawan, boss. Ni Senyor Ismael ti aking buyot kadagiti armado nga agbambantay ditoy pagminasan. Iso tinangala ka dagita. Iso asan ko pa ila nga kayat apakibyangan. Jak kayat amabayin nan ni Senyor Ismael. Taamangan no addan tukit di masauna. Nauli magang taglawlaw. Masiguradok nga awanin da sino man anay sarong ditoy. Nalapit ana panunot na. Nga awan mutla ang ti tao iti kalapaw ngayon ko. Iso apin manawan. Iso nalaeng ta sa anak latangag sigurado. Narigatan. Amangan met no adda pay lang itaglawlaw day diyang agpalpaliw. Kinasayahan. Patuloyak met tagsawar. Paring no adda ti maduktala kita. Kada tataulan ti aso di ta arubayan. Ay, Diyos ko, amang ano da umar arubayan dito'y balay may. Sapay awan dagiti agama, gaputag bambantay da. Anya ti rumbang nga aramidak. Nay, nagsagdangan nga tataon ti aso may. Apay nga tan, ada si Mangpag. Inakitaan. Nay, Manuel anak ko, si kamot gayam ti simbang pat. Una nang, di magasak dito balay ta, danas kan nga laag. No kasta, si katitata ulan ti aso tayaw. Una nang, pasensya ka na, no nalukag kay di pan naturog mo. Kasi tinakunakon, at dalang umay ko dagasin dito'y balay. Sa dino tinagapuan nyo, Manong. Apay nga ita kayo lang asimbang pat ka ni Dodoy. Agsapan eh. Ada na panan mi. Ket ijay kami na nagpalabas itirabi atin ko. Manong Andro, saan ka pakibibiyangan ha? Ngam, amumat siguro na anya tinapasamak kan ka iti kalabas. Rumbang kuma asaan kang agpakpakarabi. Kun may sa, amang ano saan pa nagimbag iti husto dagiti sugat mo? Di nagpakadanagan natin ko. Sana ba leta da ni Dodoy akadwa? Sana ka man ano?
Kastamot lang ti kanayon nga ibagam kanyak idi. Saan arumbag nga agdanagak? Gapo ta ka ba ulang asalakniban ti bagim? Ngam, anya tinapasamak kan ka? Ading ko, di nakapakadanagan. Saanin ang maulit day jay? Ikarikan ka. Sana kun nga agpaggat pa. Kasayaatan siguro akid dawom kinilakay mo. Asaanan ang makipagbantay no itirabi Tapno addakan kaduam iti balayo. Ay, talaga nga aramidak day ta, Marcela. Nagdanag akidirabe Kunaklakit din no anyan ti mapasamak. Impagarup ko no addakit di umar arubayan at tataulan ti asumay. Ngamnimot gaya Manuel nga anak ko. Solidad. Ay, amom, nagbalinak mo ton ama nagbutbutang Marcela. Saanan akas idey anaturudak. Ay, gapulakit giday tay ti mapaspasamak dito'y lugar tayo, Solidad. Saan kamutkit di ama pabasol iti dayta? Marcela. Ngam saan na bale? Mamati ak nga aggibus tumot laang ti amin ang mapaspasamak dito'y. Kat agsubli ti sigod alinak ken kapya dito'y lugar tayo. Managkunak baro. Sardengan yung tagbantay iti asidag ti pagtaengan may. Anya? Ang tatamin daw. Kasanon no kalat nga agsubli di nakitak alalaki naggapo iti balayaw. Agtalag ka kanyak Manuel. Awan ti dake sa mapasama kada kami. Tatamin daw. Agbambantay kayo ni asidag ti pagminasan. Mabadnog kayo una yan. No agbantay kayo pa lang iti asidag ti pagtaengan may. Sana bali na mabannog kami tata. Tinapatag kat masigurado tayo ti talgad yaw. Addan pamuspusan nga oray saan kayo nga agbantay iti asidag ti balay may Manuel. Anya ti kahit masawan tata. Addamot silbato nga raramatag saan kaday. No bilang tagpagad kamay. Ag silbato aklaangan tapno mapakamuan kayaw. Ha? Aramatag laangan day jay no bilang adda pagad tapno mapakamuan kayaw. Apay anas ka na sumurot ka pay lang kini Claring. Papa, kaasimat ni Yaya Claring nag-tricycle pa laang amapan makitsenda. Iso kasayatan ako yugak laangan, taramatan mintilugan ko. Ibagam man kanya ti agpaiso. Panggap mo ka di manan ti mapanijay lugar dagiti mamirmiraot. Di ka agdanag, Papa. Awan ti panggap ko amapan itaijay. Kuyugak lang ni Yaya Claring, gaputa siya nakankwa na amapan makitsenda nga agmay-maysa. Lukasta, imanubot ni Manuel Mindaw. Word Marcela. Iso ang mabalinta na pakaamuan ni Mateo anatalgedan para ken kuana nga uray pay umay dito'y balay. Juan, talaga ngamin akailiw kun ni Mateo yung anak ta. Kaya't kun amaara ko. Ipalagip ko banan ken ka Marcela Amangan no gapoy tinalaos aragsak mo kat makalipat ka. Saan? Ikarit Mindo. Malangaruday. Urayan ta nga umawag ni Mateo. Tapno man. Ha? Apag iso Marcela. Umawawagan ti anak ta. Nasayat no kasta, nanang. Maragsakan aklaw na iti kasta anamuak. Naimbag ko na ang tanak kong binter ni tatang mo yung mo. Asaan dan nga agbantay iti asidog ti balay no iti rabi Nanang. Talaga ngamin apang panunutan ni kinitatang mo ti karagkad mo anak ko. Kan may isa, kailiw da kan ka talaga. Kasta akmat laeng, nanang. Kailiw kayong kinitatang. No kasta nga ron, makaambukan anak ko Nung agan nagkalagtan no bilang to umay ka dito Uwan nanang. Ala, itadyo ti cellphone kinitatan. Tadapay kayat ko ngay bagakin ko anak. Talaga ka di ang nakasagana ka ama isagmak para itikapsat ko? Ha? Ma'am Loretta? Di na ko nawagan iti ma'am. Loretta, kunamlatan. Tanadya kag bidot. Dandani agkasadaran kayo lang kani manong ko. Pod Loretta.
Saan nga ginadayo ti edad mi, kini boss? Boss, gayam ti awag mo ka ni Manong Andrew. Iso nga min ti mang sosweldo kanyak. Iso ti pagpapayak. Iso aron bang lang ti boss nga awag ko kankwana. Jakon pakibiyangan manyaman ti awag mo kan kuana. Basta siyak, birngasan nak kumalatan. Jak kayat ti maawagan iti ma'am. Matungpal, Loretta. Nasayat. Ita, kayat ko asong batam ti damagak kan ka. Nagatang ta ka di amin na nakasapulan iti mansyon, yaya. Wan balasang ko, nagatang ta aminan. Awanan tinalipatan ta. Nasayaat nga ron. Saan ta pa'y nga gawid, yaya? Anya, ngam sa dino ti papananta, balasang ko. Ang mga no makaungat ni senyor, no saan ta nga agsubli adagos iti mansyon. Di ka agdanag, yaya. Apagbiit ta lang iti papananta. Kaya't ko lang ti mapanagkararag iti simba. Mamatiyak asa na basta-basta ti kapsat mo, boss. Naturad ni Loretta. Dodoy, nalipatam samat na nakabsat ko na dyan. Apay abir-bir nga sa matlatan. Pasensya kan, boss. Binilinak ngamin na di nakano kayat timawagan ni Timam. Bir nga sa kanulatan. Kastaya. Wan, boss. Pasensya kayo. Sana bale, tawagan. Saanan, Dodoy? Noon niya tibilin na, isot itong palam. Boss, No kuna na bir nga sa mlatan. Di isok. Ala, ituloy mo ti bagbagam. Anya ti maipapan ka ni Loretta. naidumdum mati kapsat mo, boss. Naturad. Ket mamatiak nga danto ti saan anamnamaen ama aramidan na. Kas kumaitian niya. Day pati saan ko amay baga, boss. Ngam talaga patsyek ama pasamak to ti kasta. Amo yun, Nana Marcela. Saan na mapunas iti panunod ko ti mabalin ang mapasama? No saan lata ang mapatgan ti pagayatan yung nga agindag ditoy? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Loretta? Natalgad kayo ita, ta saan a panawon ti matutudong? Ngam kasanon no dumtang ti panawon ti matutudong? Ay, numadalon ti kasta a panawon. Sigurado asumken tinapalapas balasang ko. Saan laeng aday ta, Nana? Sigurado ang napaggad manen dito lugar yung. Ay, pampanunutan ni Matday ta, Loretta. Anya nga ta, no day ta nga umuna ti saganaan nyo dito eh. Padasat ayo manday ta kinimindo. Bareng no masakbayan nga agpaiso, no anya ti mabalin ang mapasamak. Amo kababaan iti pan nakabalin mo. Katawan ti imposible. Diyos ko. Sapay la ko nga. Tamapat kan amin dagiti araraw ko. Nang runa kat saan apara kanyak ti kinid daw ko. No di kat para iti kaadwan. Dahito iti dawat ko itinaga ni Heso Kristo. Amen. Yaya, oh my God, mapantan. Nalpas ka na nagkararak, balasang ko. Uwan, Yaya, agawit tan. Ang mga noanyan tumananti ko naon ni Papa, numasikuran nga agur-uray kadata. Iraman na kan tumanan nga ungtan gapo kanyak. Ala, mapantang arudan, balasang. Masikuranak nga gurura iti resulta ti naramid ko iti nakapuslitak asimrat iti pagminasan. Apay nyo nga awan pay lang iti resulta day jay. Rumbeng ko mga addan tinapasamak iti pagminasan. Madipod dito ayan ko. Makitak dagiti armado akampante nga gronronda kadagiti pistoda. As naawan mo't apulos ti pagdanaganda. Saan sabot ang nagkoriti na ramid ko ijay idi nakapuslitak. Sana mapandetoy. Iso akasayaatan no ikagumaag ti mapanman. Oh, dejay.
Sigurado aday giant resulta tinarami ka. At na nagrega ay apaset ti pagminasan. Nagpanligyak. Sigurado ang makaipaay day tayo ti parikot kadagitag trabaho dita. Kang runaan ti akin kuko ay ti pagminasan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kakadwa, dito'y kayo laag. Naimbag dito'y solar may tanatalgad. Saan kayo aman no bilang ta dumakkel pa iti paset ti pagminasan anargaay. Gapo iti nanggag tayo itay anapigsa guluong. Mindaw, da Manuel, sa dino ngay kayanda. Inkuyog na tinaduma kakadwa na lalaki. Amwenda ka na unuan niya tinapasama ak. Anya, ay Diyos ko, ang mga noan niya ti mapasamak iti anak ko, Mindaw. Di kag panunot iti kasta solidad. Awan ti dakes ang mapasamak ka na Manuel. Mindaw, madanagan na ka talaga, kabsat. Hala, mangbili nak iti mapan mangayab ka dakwada. Iti kasta, saan tayo ngagdandanag? Aplano kon ti amin. Tilangan rumbang aramidag kat agura yak itinapintas agun daway. Tapno may patungpal ko tinapanunot ko. Narigat magdarasudusag. Kamangan nuan yakit iti mapasamak. Di matal ka kaya pagminasan da ito'y. Hello? Anya? Kasano ang napasamak da ita? Simbergwansa! Imposible basta bumtak dagiti dinamita nga aramatan nyo dita pagminasan no awan tinakibiyang kadagijay. Ikagumaan nyo nga ipasimple dagiti bangkay. Aginggat mabalin. Diyak kaya't amay padamag nga dapim musay itinapasamak agulloong. Ala, aramidan nyo timbagak. Bye! Imposible dahi jaya napasamak. At dalaki din ang sabutahi iti operasyon ti pagminasan. Ni Gobernador, naskan na maawaga katagos. Kasapulag ita ti impluensya na. Tapno saan ang mamatawd iti dakkel apariko daytoy ang napasamak. Agsasarumon dagiti lugan dagiti pulis ang nagturong iti pagminasan. Huwag nga na Marcela. Saan kami ang nakastrek ita iti sularda? Tapno maamuan mi kumunan niya tinapasamak. Ay naimbag mo't no saan kayo ang nakastra. Delikado. Ang mga noan niya pa iti mapasamak. Kan maysa, adda nagragaay apasat ti pagminasan. Ang mga nukula at adumakil ti pasat ang naragaay. Delikado da ijay barog. Nana Marcela. Kan maysa, nalaos din anag ni nanang mo. Isungarod a pinaayaban na kayo itay ni Minto. Tapno mapunas ti panagdanag ni nanang mo. Diyak nakita ti awag ti talka kaya pagminasan Maninli mga inawagan na. Ngam diyak na sungbatan, panabatik mat kami dito sila ti cellphone ko. Tinasayat, awagak manlangan. Ang mga no... Ni Senyor Ismael ti umawawag. Sungbatak pa'y. Hello, Senyor. At sana nasaya at napasama kaya pagminasan. Agsarak tayo ti sigot, itamot lang. Anya ti napasamak, Senyor? Saan ka nga agdamag? Agsarak tayo ti sigot, itamot lang. Bye. Pinutid man ti saritaan mi. Anya nga ta tinapasama kaya pagminasan. Isumit lang ata ti yawag kumadjital ka kajay. Tinasayat, agpulis akong tamakisinara ka ni Senyor Ismael. Asadad kami dyan mansyon, Yaya. Ay yaman pa'y apo. No nabayagan tapay, ang mga noan yaman ang di aramidan ni Papa. Ne, lugan ni Papa dyan nasabat na. Huwag ngagpayso.
Kasla agdardaras mod. Nagpartak ti panangimaneho na itilugan na. Apay nga ta, Yaya. Anya nga ta tinapasamak. Tsaka mo. Saan ko ang masungbatan day taas sa lutsod mo? Tsak amunoan niya ti makagapo. Anya tinapasamak niya na Marcela? Apoy ang nag-uumong iti bodega yo, dagiti kakalugaran yo. Di mo ka dinadlaw, tinarga ay apas at ti pagminasan, itay nagturong ka dito'y lugar, may. Ha? Ne, saan na? Ngam, adda dagiti lugan ti pulis ang nadlaw ko. Kan, duwang nga ambulansya kinasabot ko. Bayan ti pa nagturong ko dito eh. Ay, nakangag kami itinapig sa aguluong. Kalpasan na, isumutan ti panagrega ay tidaga. Nakita milatan nga adda narga ay apas at ti pagminasan, kalpasan tinapig sa aguluong. Anya? Dahita ti agpayso balasan ko. Nagdanag ni Mindo, nga amangan no dumakil ti pasat ti pagminasan ang nagrega ay. Kat dumanon ka dagiti balbalay. Iso api na umay na adagos dito'y dagiti kakalugaran may. Tapno sa anda a maisagma. Kasano ang napasamak dayta, senyor? Isungero da kinid daw ko ti panagsarak ta. Tapno si kati pagdamaga kiti dayta, Andreo. Anya ti kayat mo asawan, senyor? Da kayo iti buyot mo tinaudi ang naggapoy di pagminasan. Anya ti naramid yo ijay. Senyor, atapom kadingad da pakainaigan mi itinapasamak iti pagminasan. Andreo, agpaspasin siya iti naalas nga ipatpakitam kanyak. Gapo kini Vanessa. Ngem no may papanan kadag iti negosyo. Saan ko nga amok ti agpasensya? Panagkunak, awan ti serbi da ito panagsarita ta, senyor. Apa ti magdar ka? Saan ta pa analpas ang nagsarita? Nalpasan, senyor. Ket ipasigurado ken ka nga awan ti amok itinapasamak ijay. Awan ti pakainaigak a pulos. Madlaw iti langan ni Andreo ng agsasaw iti pudno. Ngam no saan nga iso ti makagapu iti kasjay ang napasama kiti pagminasan. Asino nga ron? Adda ka din ay sagmak kadagiti agindag dita, Loretta? Awan, Vanessa. Ngam adda amin dito isolarda na Marcela. Nainimbag dito tanatalgad. Apay, dimanon ka di kadagiti balbalay ti raggaay? Saan mo kiti? Iso na lang, tano bilang dumakal pa iti pasat ang nagragaay. Sigurado ang dumanon ka dagiti balbalay. Anya? Loretta, umayak dita. Saan na ka makaid na nga dalaan dito ay? Urayon nak dita. Uray di kag tagtagari, boss. Amok ama pantay di pagminasan. Nagsukat ta ngamin itilugan. Boss, adda ka di barikot? Itay pa'y asaan ka matagtagari? Todoy, at adake sa napasamak iti pagminasan. Ket atapon ni Senyor Ismael nga adda pakainaigan ta. Anya? Dayta ti makagapuno apay akinid daw na ti panagsarak mi. Gamjak la ni namnama pagatapan na tayo tinapasamak iti pagminasan. Apay, boss. Akin lugan iti nag-overtake ka data. Lugan ni Gobernador Bajay. Sigurado nga agturong mat iti pagminasan. Nana Marcela, maikatlon na ambulansya day jay limabas manipod si Mang Petak. Sigurado a pasyente tinlogan day jay. Saanan anakaskas daw. Iti kinapig sa tiguluong anangagmi iti panagragka ay ti paset ti pagminasan. Sigurado nga dadag iti nadangran gapo iti napasama. Wana na. Imposible nga awan ti naisagmak gapo iti napasamak balasan ko. Ngam tilaeng saan tayo nga amo. No adakit di pimusay gapo iti napasamak di ta pagminasan. Ne, lugan ni Vanessa ti dimtang. Wana na.
Inyawag ko kan kwa na tinapasama. Kat ko na nga umay mat dito eh. Sa dino tinapanan na, apay kanwari muar. Senyor, naamuan na ngamin nga dadakas ang napasamak iji pagminasan. Isuan na pan iji lugar da Marcela. Aniya? Napaggarti kas jay ngay naramid na. Ang mga nuanyakit diti mapasamak kan kwa na. Lading itak, senyor. Inka gumaak alinapdan, ngam di nakimpangag. Talaga natangkan ti ulo ni Vanessa. Kat day tatidyak kayat kan kwa na. Jaglakit dagbito. At dadagiti na isagmak. Gapo iti panagregga ay titaga. Kalpasan tinapigsa panagbetak di tapagminasan. Day talakit iti makagapo. No apay nga adu dagiti lugan ti ambulansya nagturong di tapagminasan. Day jay manen. At damanen ambulansya naggapo di tapagminasan. Nalawag amatang nawagak manipod di tayang ka. Makonsensya ka po iti kaadda dagiti nairaman iti naramid ko. Iso na lang. Tawanin ti amok asabali a pamuspusan. Tapno mariing dagiti masiknan niya adda pa kay naigan na iti operasyon ti pagminasan. Anya ti madamagan, Loretta. Diyak pa'y amo, Vanessa. Saan pa'y nagsubli da tatamindo? Kanda kiti opisyal dito ang lugar. Iso asaan mi pa'y lang amo, noan niya talaga tinapasamak, iti pagminasan. Yak maliklikan alagipon, Loretta. Ha? Tiyan niya. Gapo iti panagragay ti daga. Naipalagip kanyak day di Mateo. Anya? Day katiag paiso. Naisagmak day di Mateo gapo ta nagaburan. Kat gapo iti napasamak. Kalaat analagip ko day di Mateo. Anya ti madamag, gobernador. Kumusta dita? Gobernador, binilin kon ti talkag a tao dita. Asa narumbeng nga maipadamag no adda dagiti pimusay. Makaapekto iti dakkel iti operasyon ti pagminasan no maipadamag nga adda dagiti pimusay. Ta sigurado nga ado ti makibiyang iti dayta. Agyaman nagtamaawatan na, gobernador. Awan gayam. Adda ka di dita ni Andreo. Kasta gayam. Gobernador, sikan ti mangibagakan kwa na nga ganna di ti kadda na dita. Amangan no adda makasipot kan kwa na aka kompetensyami iti negosyo kat no anya pa iti mapasamag. Sige, agyaman na gobernador. Kasta pa'y nga rod. Bye. Aging gayta. Jak pa'y la matukod a panunutan. No apay a napasamak ti kasjay ijay pagminasan. Sino ti makagapu iti kasjay a napasamak? Imposible matadag iti agpapay ijay tinagkurang. Amuda na paggad no babaybayan dagiti eksplosibo nga da ijay. Kalpasan na, saan dakit din nga aganad? No talaga nga awan pa kay naigan da Andreo Condodoy. Sino nga ron ti makagapo iti napasama kay pagminasan? Ngamdakkel ti atap ko nga da pa kay naigan da Andreo. Naggapuday di pagminasan, sagbay na pasamak ti kasjay. Imyanday ti opisina ijay. Panagkunak. At dati saan ang nasayat apang panggapan ni Andreo kontra kanya. Katnas ka na maamuak noan niya dayta.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Among Vanessa, itay pa lang apalpaliiwan ka. Saan ka ang makaid na? Pampanunutam ka di nga ang mga nukaungat na kamanan ni Papa? Apa man na makasubli ka, ija mansyon? Saan aday tati pampanunutat, Loretta? Anya nga rod. Itay pa lang amin anak ulimag ka. Dinilaw pa yan ni Nana Marcela ti Jarmo. Ha? Anya nga timbagam kan ko na? Anya pa'y kuma. Imbagak ti imbagam kanyak, ana ipalagip kan kaday di Mateo. Loretta, Nakita ti reaksyon ni Nana Marcela. Maasyan kan ka, Vanessa. no maminsan, saan mo nga ibagbaga, wano dakdakamatan kan kwa na ti maipapan ka ni Mateo. Namin, kaasimat no agladingit manan. Pasok. Upat at tao dito pagminasan ti kumpirmado ang nagaburan. Gapoy tinapasama ka pa nagragay. Pudno. Ngem kino na titao ni Senyor Ismael kanyak. Amakamu dan kadagiti bangkay da. Anya ti kahit dasawan? Mamatiak na ipakni dan dagiti bangkay. Saan nga minarumbang ama iwaragawag nga datitin musay. Anya? Ngem boss, kasanon dagiti kakaduhada nga da ditoy. Imposible nga wan ti agsaw kadakwada. May papan kadagiti kakaduhada apim musay. Warta lang ti katukad dagita dodoy. Ti importante ita. Saan ama iwaragawag nga dapim musay itinapasamak a panagragangay. Kumustan tirik ng balasang ko? Nana, saan arumbang apagdanagan dak? Da kayo ti arumbang apagdanaga? Dagiti kakalugaran nyo ti kayat ko asawan. Kaasi damat ngamin, nang runa dagiti adda iti asidag ti nagragga ay apasat ti pagminasan. Kinasarita idan ni Mindo. Mabalinda ti umyan pay laeng iti budega nga adda ito'y solarmi. Tapno saan dang agpagad. Kasayaatan dayta, Nana Marcela. Narigatan. Ang mga nukadlaat nga adamanan ti saan anasaya at mapasamak. Iso a kasayaatan ti kasta ana panunot yun. Clary, saan nagaputagul uli magaklatan, katawan matan teraramidam. Senyor, Imbagak matan kan kaitay a delikado ti papa ni Vanessa iti dayja lugar. Nang runa kat ada nagragay jay. Ngem apay adi mo pay laawagan, tapagawi demon. ay, di nasungsungbat ang ti cellphone na, senyor. Makitab? Talaga natanggan ti ulo ni Vanessa. Uray sika, sukiran nan. Panagkunak kat saan mat, senyor. Ang mga no tumultulong ni Vanessa kadagiti na apektaran ijay a lugar. Anya? Saan mat siguro adakas na tumulong ni Vanessa? Saan ka di? Ngamin, nausam at tumulong kadagiti ang kasapulan ni Vanessa. Kasano nga ta makaalag iti impormasyon. Maipapan iti mapaspasama iti pagminasan. Sa anak ama balin a pumuslit iti simbragak iti. Sigurado ana ingat itan ti panagbantay da. Iti tunggal dalan a sumbrag kan rumwar iti pagminasan. Saan lakit di analakat ti pumuslit ijay. Nyam nasken amay pamuspusak ti amin. Nasken niya adda ti maamwak. May papan iti pagminasan. Kalpasan abimtak dagiti eksplosibo ijay. Anya nga Mindo. Anya ti madamag ijay pagminasan. Ay na Marcela. Sa nga pulo ket dua tinaitaray iti ospital a nasugatan gapoy tinapasamak. Anya? Naimbagatawan ti pimusay. Ay, naimbaglaeng ano kasta. Kaasimat ngamin dagiti maulila no bilang laeng. Isu na laeng. Tagdua-dua kami iti kunada nga awan ti pimusay.
Anya ti kayat mo asawan? Nadlaw nga dailimlimod dyan nakisarita kada kamay. Isuasaan kami ang mamati nga awan ti pimusay itinapasamak iti pagminasan. Loretta, jak pala kumakayat ti pumanaw ditoy. Ngam ka sa pulan. Vanessa? Amkag kamin nga amangan noan niya ti aramidan ni Papa kaniyaya Claring. Iso akasayaatan no agawid akon. Sige, Vanessa. Agbati ang pailang ditoy. Siyak pailang di makaam mo. Pangaasim, noan niya man ti mapasamak. Pakaamuan na kumaadagos. Di ka agdanag. Aramidak dayta, Vanessa. Awagan ka dagos no bilang taadda ti mapasamak ditoy. Kaya't mo asawan, nakitam ti kotse ni Vanessa ijay. Wan, senyor. Angam sana ko na nagdarasudo sa nagpakita kan kuana. Sigurado nga mi na makadlaw dayjay. Sa pali nga ti inaramat mi alugan ken ni Dodoy. Kumusta ni jay pagminasan? Impak min dagiti tao a binilin mo ti bangkay dagiti naisagnak, senyor. Talaga binilin ko ida na imbag. Jak kaya't adumakal ti isyo. Kat mapasamak dahita, iti kanito ang maiwaragawag nga dadag iti pimusay ang nagaburan. Kasanoy tan, senyor. Anya ti aramidin tayo. Apektado ti operasyon ti pagminasan. Malaksid iti dayta. Dakkel agatad tinasken ama aramat. Tapno masigurado tayo ti panagulimak dagiti makaammo iti kaaddat pimusay iti pagminasan. Ikidamantan ti gatad ang mabusbos, Andreo. Pinapatag. Agtalinaed a palimid nga dadag iti pimusay, iti kasjay ang napasamak iti pagminasan. Sa bagay, nasaya ta di magas ka diti mansyon. Kaya't ko amamuan wanya ti opinyon mo, iti pampanunutek nga aramiden. sige, senyor. Ibagayo no anya ti pangpanggipan niyo. Siya klamay sa Loretta. Mamata kiti atap da tatamin daw. At dati ilimlimod dagiti tagaminas a kinasarita da tatamin daw. Pagkunaan, Manuel. Loretta, itikas dyan na pasama kaya pagminasan. Imposible nga awan tinaisagmak. Pimusay ti kahit ko asawan. Anya mo tayo. Amangan mat no talaga nga awan. Narigat apat sunday ta. Amok nga dati ilimlimod da. Kat no sana agbiddo. Ilimlimod ang adati pimusay iti kasjay ang napasamak. Manuel, narikat ti agata platan. Iso asaan ka kumanga agsaw iti kompormiladitan. Taamangan no si kantukit di ti madaksan. Itaypay nga aday di bibliotika da pagpamkan Andrew. Panagkunak at napatag ti pagsarsaritaan da. Kinaungat nakakadimanan ni Papa, Yaya Claring? Ay, saanin ang napatag da ita, Vanessa? Ti importante, na aramid mo na anyaman ti rumbang nga aramidam. Kumusta, da Marcela? Nasaya at mati kasasaad da, Yaya. Dagiti mo't agnanaad iti asidag tinagraga ay apasot ti pagminasan. At dada ita iti sular da na Marcela. Tapno sigurado nga awan ti dakas ang mapasamak kadakwada. Talaga sana nagbaliw da Marcela. Nagtalinaad ti kinasaya at daasa nga pamilya. Ha? Anya di po nam, Yaya Claring? Ha? Anya aya di imbagak? Kinunam asaan ang nagbaliw da na Marcela. Kat sigun iti panagawat ko. Nabayagan nga amamom ida? Ha? Ay, sikamat balasan ko. Natural ang nabayagan nga amam mo kita. Tasigod mo't at taga-ijayak. Saan ka di? Iso asaan mo kuman nga ikan iti sabali ang kaipapanan. Ti panangidayaw ko kadakwada. Anya ti makunam iti kasta nga aramidan. Awan ti panagkadkad ko, senyor. Nangruna, ket maawatak met apara met lang iti pagsayaatan ti negosyo tayo ti amin. Nasaya at nga ron no kasta. Kasaritak ni gobernador,
Taiso ti mga ipamuspusan iti amin. Aramatan na ti bilag na, tapno mapapanaw dagiti agindeg iti dayjay a lugar. Sige lang, senyor. Aramidan mo niya ti rumbang. Kasi tinakon-akon. Awan ti panagkadkad ko. Nasaya at nga rod no kasta. Nas ka na mapasamak ti plano, iti kabiitan a panaway. Nalapit na narigat mo apat dyan. Gamay sa ti atap may kadagiti kakadwa. May papan iti sinarita kada kami, di tagaminas. Kinapudno na, Tata Mendo. Nasaon kanyak ni Manuel ti amin. Kaya't may kumangamuhan, nupod no ti atap may. Yung pinaritan da kami dagiti masak na ni di pagminasan. Pinangtaan da kami pa yan, ano saan kami pa ilakano apumanaw ijay. Amang ano pa aristar da kami. Anya? Ngam, anya kumaaga po. Kakadwayo dagiti opisyal dito yung lugar yo. Karbangan nyo amamuan, no anya talaga tinapasamak ijay. Gaputan no panunutan anaimbag. Masakupan pa lang ti lugar yo tinakaisaadan ti pagminasan. Dahil tangarod ka, balasang ka. Iso na laan, kawan ti maaramidan may. Saan mi ida mabalin atob nga rin. Gaputa mo mi akabailan da nga aramidan, no anyaman ti kayat da. Gaputa tengel ida dagitanda iti turay, kanda impluensya at taaw. Iso apimanaw kami latan, nga oray saan mi anaaramid ti gagarami ijay. Para kanyak, boss. Husto lang tigas dyan ngayon naramit mo. Talaga madodoy. Sana ron ba nga mamuan dagiti agindag ijay, nga damot pa kay naiga. Nasingad kadakwada ni Vanessa. Gati kayat ko. Maya si dagdamot tiriknada kanya, tadakkel day ta apabor. Tapnod adda amaya si ni Vanessa tiriknada kanya. Talaga na sirib ka, boss. Amo ka di nakabasta mamaysaan ni Senyor Ismael. Talaga asaan to, Doy? Tanok panunuto na lang bag. Ni Senyor Ismael tinamaysa, idim patong paltadye, ambush myself. Boss. Iso nga man tarong mga pagdanagan ta, Dodoy. Tanoy ta? Makunak atanggal ko pa ilang ti alas. Iso nga uray paypayak ni Senyor nga agtignay iti maipapan iti napasama iti pagminasan. Amo kasana makaaramid dayjay iti dakas kontra kanya. Iso anatalgad tiriknat, Dodoy. Amo madelikado ijay, gapo iti napasama ka pa nagragaay, ngam napan kakit din. Pasensyakan, papa. Nagdanagaklaan iti mabali na mapasama kadagiti inosente nga agindag ijay. Tikit di ibagam, talaga natangkan ti ulom. Pagayat mo ti mang sukir kanyak, Vanessa. Papa, Sapay lakuma, tadi mo uraya na maibos ti pasensya. Amangan no di mo tumagustuan, noan niya ti aramida. nakasagana ak iti anyaman nga aramidam, papa. Anya? Sige, ada naman ti rabi. Kan may isa, nabanugak. Agsubli ako iti siled ko. Talaga nga dapangabil na ngagsasauitan. Natured ngagsaw kanyak. Gaputaam muna nga isuti sakit ni Andreo. Napalabas manen tinagpatnag. Ngam saan anagparik na ti anak ta, Mindo. Ay, anya ngay nga rod. Saan ta mabalin na pwersaan nga umay dito'y bakit. Nalawag ti bilin na kadata. Urayan ta nga iso ti umawag kadata. Saan arumbang adata ti umawag kan kwa na. Tama nga nun niya pa'y ti mapasamak. Wan matkit di ngam jak maliklikan ti di agdanag. Ay, Marcela. Maawatan nakmat siguro. Saan ka di? Maawatan ka. Amok no niya ti marikrik nam. Gaputa kas tamot lang ti marikrik nak.
Angam saan mo't arumbang agbindot ta. Tano mapasamak ti kasta. Posible adag iti plano ni Mateo ti maperhuisyaw. Ay, ala, laglagi pagday ta nga imbaga, Mindo. Ikagumaak ti saan nga agdanag. Nang roon akat amukmat asibibiyag ni Mateo nga anak ta. Talaga, mat. Anya day jay Mindo. Lugan samot dagiti pulis ti dimtang. Apa yan? Anya ti mapaspasama. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.